Palasite. Widzimy się i słyszymy już za chwilę. Fame MMA 8 trwa! I witam Was ponownie w studio, a ze mną nowi goście. Sławomir Cypel, witam bardzo serdecznie, Alma oraz Filip Bątkowski, Armia Fight Night. Witamy. Panowie, nie bez powodu jesteście gośćmi w studio. Chcielibyście zdradzić widzom pokrótce, jakie połączenie istnieje pomiędzy Fame MMA, Almą a Armią Fight Night? To może ja zacznę ze względu na to, że ja jestem ten ryjący u podstaw. Amatorska Liga MMA, 185 edycji, 15 lat dokonań w amatorskim MMA. I brak było tego elementu pchającego naszych amatorskich zawodników piętro wyżej. Pomysłodawcą całego projektu jest pan Krzysztof Rozpara, który zaproponował, abyśmy w jednej z kategorii wagowych wyłonili czołówkę, czyli około dokładnie 16 zawodników, którzy będą na fazie eliminacji rywalizowali o możliwość zawalczenia w profesjonalnej gali. I odnośnie że jeszcze tych eliminacji, ci, którzy uczciwie walczyli w roku 2020, będą mieli możliwość zaprezentować swoje możliwości i walczyć o ten laur na walkach eliminacyjnych, które będą przed kolejnymi przed kolejnymi galami, a laurem, który będzie ich czekał na samym końcu, to będzie angaż w Armia Fight Night. Tak, dokładnie i chyba w tym momencie muszę przejąć głos. Armia Fight Night są to gale sportów walki, które promujemy od 3 lat na polskim rynku MMA. Projekt bardzo szybko się rozwinął i teraz cieszymy się, że kontynuacją tego projektu i nowym potencjałem dla tego projektu, dla Armia Fight Night, będzie współpraca z Amatorską Ligą MMA i Fame MMA. I tak jak tutaj mój przedmówca powiedział, najlepszych amatorów w kraju, których wyłonimy podczas gal Fame MMA, właściwie przed galami Fame MMA, zakontraktujemy jako zawodowych zawodników Armia Fight Night. Jest to nowum na rynku i myślę, że bardzo fajna platforma dla tych amatorów, którzy dostaną tutaj od Fame MMA możliwości wypromowania swoich umiejętności i zawodowy kontrakt z naszą organizacją. Bardzo się cieszę na tą współpracę. Panowie, powiedzcie mi w takim razie, skąd to powiązanie? Kto był inicjatorem samego pomysłu? Czy to Fame MMA wyszło z inicjatywą, czy może to była mała część udziału Almy, a może Army Fight Night? Czy wszyscy razem usiedliście do jednego stołu i powiedzieliście, dajmy szansę tym, którzy są amatorami, by pokazali coś światu? Nie, no bez wątpienia, jak to zwykle zwycięzcą ma 1000 ojców, a klęska jest sierotą. W tym przypadku ojcem i pomysłodawcą jest pan Krzysztof Rozpara, czyli Fame MMA. Dokładnie tak. Gdy my się dowiedzieliśmy o tym pomyśle, no to dla zawodników amatorskim czy może być lepsza nominacja niż możliwość zawalczenia w tak szanownej gali. No a z drugiej strony pan Filip Bątkowski. No tak jak powiedziałeś, Sławku, Krzysztof Rozpara, inicjator całego projektu, natomiast znamy się wszyscy bardzo dobrze, ze Sławkiem znamy się lat pewnie kilkanaście. Kiedy ja stawiałem pierwsze kroki w amatorskim MMA, to właśnie tego człowieka widziałem po przeciwległej stronie maty, kiedy walczyłem swoje pierwsze pojedynki, więc tutaj znamy się już długo. Z Krzysztofem Rozparą znamy się krótko, ale intensywnie i trzech ludzi zdecydowało, że taki projekt będzie miał miejsce, aczkolwiek tak jak powiedzieliśmy, no pomysłodawcą jest Krzysztof Rozpara, a my tylko przyklasnęliśmy temu pomysłowi. Czy w takim razie czujecie się w jakimś stopniu odpowiedzialni za to, że Fame MMA w jakimś stopniu powoli zaczyna zmierzać w tę stronę bycia, może nie mówmy jako profesjonaliści, bo są tutaj jednak mimo wszystko walki freakowe, ale zaczyna to tworzyć nieco bardziej sportowe wydarzenie. Jeżeli pojawiają się amatorzy MMA, którzy mają dostać szansę pojawienia się tutaj i zawalczenia w armii, a ma Fame to również sponsorować, to czy czujecie, że Fame też w jakimś stopniu no na pewno daje szansę młodym, bo już niejednokrotnie Fame pojawiał się na różnego rodzaju wydarzeniach, ale czy Fame jest w stanie rodzić nowe gwiazdy, które będą pojawiać się na takich sportowych wydarzeniach, w sensie dokładać tą swoją cegiełkę?
Takie założenia są całego projektu właśnie, aby amatorzy mogli zaistnieć na profesjonalnym rynku MMA, a no jak zwykle tą smarem napędzającym są pieniądze, które wykłada Fame MMA. Bo raz, że sami zawodnicy będą gratyfikowani fajnymi pieniędzmi, plus bonusy, a na końcu profesjonalny kontrakt, plus jeszcze pieniądze, które przeznaczyło Fame MMA na garze dla tego właśnie zwycięzcy. No dokładnie, tak. Ja przyglądałem się projektowi Fame MMA od samego początku. Przyznam szczerze, że sam początkowo byłem trochę sceptycznie nastawiony, natomiast to, w jakim kierunku rozwija się ta organizacja, to jest niesamowite. Wspierają polski sport, dzięki temu MMA zyskuje na popularności. Mamy coraz więcej kibiców, a teraz jeszcze projekt, gdzie pokazujemy prawdziwych wojowników, amatorów swoimi kanałami i finansujemy to swoimi środkami. No tylko bić brawa dla pomysłodawców, dla organizatorów Fame MMA, którzy podążają tą drogą i wspierają polski sport amatorski. Piękny sport, który jeszcze do niedawna był sportem niszowym, przypomnijmy, tak? Więc jakby dużo dobrego dla środowiska, dużo dobrego dla branży. Ja, tak jak powiedziałem, bardzo się z tego cieszę. Obserwowałem to od samego początku, a to, co się dzieje teraz, to jest taka wisienka na torcie i wielki ukłon dla organizatorów. I co istotne, co obserwujemy tutaj z Filipem w kuluarach, to odkłamywanie powoli tej złej famy, która nad Fame ciąży. Widać to po uczestnikach. My w tej chwili w kuluarach widzimy same tuzy polskiego MMA. Ci, którzy wystawiają zawodników w najważniejszych galach w tym kraju, w chwili obecnej są tu i teraz obecni. Widzimy to po poziomie też zawodników i ich tutaj walkach, jakie dzisiaj dawali. Były zróżnicowane, ale poziom sportowy no, jest cały czas progres, cały czas rozwój, zaangażowanie naszych szkoleniowców. To jeszcze krótkie pytanko, panowie, na koniec. Widzicie większe zainteresowanie wśród młodych sportami MMA? Zdecydowanie, tak. No jakby MMA jest na wznoszącej, rok rocznie coraz więcej zawodników garnie się do tego sportu. Ja dostaję mnóstwo wiadomości każdego dnia na Instagramie, przez Messenger i wszystkimi innymi kanałami. Polscy zawodnicy chcą walczyć. Mamy świetnych polskich zawodników, mamy mistrza UFC Jana Błachowicza. To jest nasz sport, to jest sport Polaków i cieszę się, że tak mocno się rozwija. Właśnie na ten temat chciałem powiedzieć, tu jak zwykle Filip wpadł w mój tok rozumowania. Te asy, te nasze mistrzynie, Asia, Karolina, to są osoby, które właśnie pierwsze szlify zdobywały u nas na macie, jeszcze wcześniej bez oktagonu, podczas konfrontacji amatorskiej Ligi MMA. W chwili obecnej mamy ogromny rozkwit, szczególnie ja widzę, bo prowadzę sekcję 20 lat. Wcześniej to było jiu-jitsu, a od ładnych paru lat to jest Sensu Stricto MMA i mamy ogromne zainteresowanie, ku mojemu zaskoczeniu, przedział 7-10, 10-13, 13-15. No tutaj frekwencja na moich treningach wzrosła o 300-400%. Dziękuję panowie w takim razie. Moimi gośćmi w studio był Sławomir Cypel i Filip Bątkowski. Dziękuję panowie, a my, Dziękujemy. moi drodzy, łączymy się z Olą Bacańską. Halo Olu? Tak jest, jestem. Cześć. Ze mną Ola Ciupa, prezenterka, modelka, prywatnie kobieta Kuby Kubańczyka. Cześć. Cześć wszystkim. Powiedz nam Ola, przyszłaś tutaj zobaczyć jakąś konkretną walkę? My dzisiaj z Kubańczykiem przyjechaliśmy w sumie tak na luzie, bo Kuba będzie grał koncert. Premierowo zagra kawałek Lady Punk 2, który już wjechał na YouTube'a, więc możecie je wybijać. No i będzie też ogłoszona jego kolejna walka. Proszę, czyli stres będzie dopiero na kolejnej walce. Tak, wiesz co, poprzednia walka Kubańczyka, wtedy już byliśmy razem, więc ja towarzyszyłam mu w tym. Przeciwnik był, żeby, jak to ładnie powiedzieć, no taki dosyć łatwy, więc ten stres nie powinien być aż tak duży, ale ja i tak się stresowałam. Po prostu kiedy walczy bliska osoba, chcesz dla niej jak najlepiej i ten stres jest ogromny. No a kolejny przeciwnik tutaj już to nie będzie taka bułka z masłem, więc myślę, że Kuba teraz rozpocznie ostre przygotowania, no i oczywiście będę go w tym mocno wspierała. Bardzo dobrze, ćwiczcie razem, a pytanie jest do ciebie takie, czy Kuba cię namawia do walki, albo czy ty sama chcesz?
Ja myślę, że 2 osoby w jednym domu, które przygotowywałyby się do walki, to o jedną osobę już za dużo, więc ja pozostanę przy tej opcji, że będę go mocno wspierała. Wiadomo, treningi regularne, dieta, w ogóle taki już tryb życia mocno sportowy, więc na pewno też będę w tym troszeczkę uczestniczyła, no bo wiadomo, te posiłki będziemy razem jeść. No zobaczymy, a na razie skupimy się na pewno na jego walce. No ja widzę, jak wy się wspieracie, wszystko razem robicie. Nawet dzisiaj widzę, że przyjechał wasz pies i lata wokół oktagonu. Tak, dzisiaj rodzinnie. Bambino niestety został w pokoju, ale bardzo chciał tutaj przyjść i co ja tam do pokoju zaglądam, no to Bambiś bardzo chce ze mną iść i właśnie przez niego też spóźniłam się na wejście z Zusię. Akurat wyszłam, Bambino mnie chwilę zatrzymał i przegapiłam najlepsze wejście tej gali, ale słyszałam, że Zuzia zatańczyła tango, zresztą to nadrobię sobie. No, łatwo było się spóźnić na tą walkę. Jakie plany? Takie ostatnie pytanie. Co teraz? Ja teraz z Kubańczykiem pracuję nad nowym kawałkiem, mniej więcej w okolicach lutego w kinach będzie premiera, będzie to soundtrack do filmu kinowego. Na razie jeszcze nie mogę zdradzić szczegółów, to jest tajemnica, no ale szykuje się coś wielkiego. Rewelacja. Dzięki śliczne, Ola, że zgodziłaś się porozmawiać chwilkę. Pozdrawiamy. Dzięki bardzo i pozdrawiam wszystkich. Witamy ponownie, a ze mną ponownie nowi goście, Nadia Długosz Dzień dobry, dobry wieczór. oraz Maksym Ziółkowski. Witam serdecznie. Jak emocje? Jesteśmy już po kilku walkach. Zaskoczeni, nie zaskoczeni, Nadia? Ja nie zaskoczona, bo wszystko poszło zgodnie z moimi zakładami, więc liczyłam na to, że tak pójdzie, ale poprzednia walka pokazała, że rozmiar faktycznie ma znaczenie, co zmienia też trochę moje przewidywania co do właśnie walki Don Casio i Najmana, bo tutaj wszyscy obstawiali, że młodość, że zwinność, że to wygra, a jednak w poprzednich potyczkach to zawiodło. Maksym, jak u ciebie? Dla mnie bardzo dużo emocji. Ostatnia walka przede wszystkim, bo gdzieś tam miałem okazję poznać Piotrka Szeligę osobiście. Kurczę, myślałem, że to, co pokazywał na przedwalkowych swoich umiejętnościach, myślałem, że to przełoży na walkę, no ale jednak tego nie było i to było dla mnie dużym zaskoczeniem. No dobrze, w takim razie to były walki, które już mogliśmy zobaczyć, a na którą walkę najbardziej czekacie? Macie jakieś... Nadia, może? Ja jednak Don Casio i Najman. Ja lubię, jesteśmy oboje z YouTube'a, więc lubimy, kiedy te konflikty prywatne eskalują na taką skalę, że kończą się w oktagonie. Dlatego też walka Błońskiego i Dubiela będzie niesamowicie ekscytująca, ale chyba jednak Najman i Casio to jest takie tutaj najciekawsze starcie. Jak dla mnie, no walka Tybori. Przede wszystkim myślę, że tam będzie dużo sportowego charakteru, będzie dużo umiejętności. No, Arab jest bardzo cichą osobą, nie pokazuje tego, co pewnie w środku się w nim kumuluje. Myślę, że ta walka będzie zdecydowanie bardzo emocjonująca. I tak naprawdę myślę, że to będzie taka walka, na którą czekam. Nadia, zapytam ciebie trochę solidarnie z dziewczynami, bo widzieliśmy walkę Zusię z Dagmarą. Dosyć szybko zakończona. Powinniśmy mieć za chwilkę obrazki w tle. Co sądzisz o tym pojedynku i o pojedynkach kobiet w Federacji Fame MMA? No, liczyłam, że będzie trochę dłuższy ze względu właśnie na sportową przeszłość Dagmary, ale cieszę się, że też Zusie pokazała jak szybko zrobić tutaj KO przeciwniczce, co też, no bo jednak też jest kobietą, także też kibicujemy obu stronom, ale cały czas spodziewam się właśnie takiej dłuższej, 3-rundowej walki. Czekam na nią. Podobała mi się wcześniejsza walka Zusie z Martą, gdzie jednak dłużej się to działa, no i cieszę się, że kobiety próbują, pokazują, przygotowują się i poświęcają swój czas i energię na walki w 100%. No, cały czas mamy nienaruszony pas, który dzierży Lil Masti. Cały czas czekamy na rywalkę, która pojawi się i będzie mogła zawalczyć o ten pas i wtedy
No, Nadia tutaj pokazuje. A Nadia, byłabyś chętna, żeby wejść do oktagonu? Jeśli można by się było w nim ścigać i biegać w kółko, to byłoby całkiem zabawne. To tak, ale bicie się to nie dla mnie. No niektórzy tak robią. Widzieliśmy niektóre takie pojedynki, które się tak kończyły. Rozumiem, że obserwujesz walki kobiet na Fame. Widziałam wszystkie. A widziałabyś siebie tam? Ale nie w bieganinie oczywiście. Nie. Ja zdecydowanie lepiej się czuję z mikrofonem w buzi, przy buzi niż z rękawicą na dłoni, to chciałam powiedzieć. Dobrze, Maksym, powiedz mi, jeżeli chodzi o walkę Szeligi z Bestią, Tak? no 3 pełne, no może nie pełne, ale 3 rundy mogliśmy zobaczyć. Naprawdę zacięty pojedynek. Spodziewałeś się tego, że to będzie tak wyglądało, czy myślałeś, że jednak jeden mocny cios i pierwsza runda i będzie koniec? Szczerze powiedziawszy, no, spodziewałem się, że tutaj jakiś cep wejdzie po prostu i będzie zamknięcie oczu. Natomiast no, szacun ogromny, to jest tyle mięśni, tyle tlenu potrzeba, żeby to wszystko gdzieś tam funkcjonowało odpowiednio, że 3 rundy, no jak widzieliśmy, to była końcówka 3. rundy, uduszenie, ale po 2 rundach zdjęli mnie z góry, musiałem tu zejść do ciebie niestety. Rozumiem. Nadia, ty powiedziałaś, że śledzisz walki kobiet. Rozumiem, że Fame też śledzisz już gdzieś od dłuższego czasu. Tak, byłam na poprzedniej gali nawet tutaj, dlatego też czekam na pojedynek, nie wiem, czy mi to przejdzie przez gardło, bo jestem trochę damskim Wojtkiem Golą. Ferrari. Czekam na walkę Ferrariego również. Albo zastępstwo Lambo, wiadomo, każdy będzie wiedział, o co chodzi. Maksym, jak u ciebie wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o śledzenie Fame'u? Ja śledzę od 2. edycji i gdzieś tam, no, nie ukrywam, że to dla mnie jest coś fascynującego, bo jak gdzieś miałem okazję liznąć jakichś sportów walki tak typowo dla siebie, ja traktuję wszystko tak naprawdę wyzwaniem i dla mnie to również byłoby fajnym wyzwaniem, więc... Myślisz, że będziemy w stanie oglądać ciebie w oktagonie? Kurczę, no... O, Nadia kręci głową, coś chyba wie. Nie wykluczam, natomiast wszystko zależy od Wojtka, od Boxdela. Jak najbardziej jestem otwarty, no bo to jest dla mnie wyzwanie, ja z tego będę miał pełno materiałów, no fajne odcinki, ludzie lubią to oglądać, ja lubię sprawdziany, lubię wyzwania, więc to dla mnie byłoby mega. Nie bez powodu zapytałem was o przeszłość, waszą przeszłość związaną z Fame MMA, bo chciałem was zapytać, czy widzieliście albo czy zauważyliście jakiś progres w danym zawodniku, takim... Chodzi mi o wytopowanie jednego zawodnika, który walczył tutaj na Fejmie, który walczy na Fejmie i waszym zdaniem zmienił się diametralnie albo widać, że faktycznie Fame miało wpływ na tą zmianę. No na pewno Linki Master. Dzisiaj akurat nie walczy, ale była tutaj w studiu. U niej widać zdecydowanie ten progres. Ostatnio Marti zrównała z ziemią w bardzo szybkim czasie, także typuję ją. Kurczę, no ja obserwuję Filipka, jak on tutaj zasuwa. On jest naprawdę tytanem pracy i przykłada się do każdego swojego treningu, do każdej swojej walki. I według mnie to jest osoba, która w moich oczach zrobiła największy progres, jeśli chodzi o to wszystko, no bo jest jednak chłopakiem, który zasuwa i nie odpuszcza, robi wszystko na 100%. No to tak, Nadia, chciałaś jeszcze? Nie chciałam powiedzieć, że jeszcze progres to na pewno Adrian Polak, bo coraz mniej wysiłku, a coraz szybsze wygrane. Rozumiem. W takim razie powiedzcie mi, bo przed nami są naprawdę jeszcze emocjonujące pojedynki. Powiedziałeś o Filipku. Tam jego przeciwnikiem będzie Sobota. Rozumiem, że gdzieś też śledzisz te grono. Z tego, co mniej więcej, Maksym, o tobie wiem, środowisko rapowe, sam też rapujesz. Nie jest ci obce. Czy ten pojedynek odbije się echem w internecie? Myślę, że Sobota ma tutaj dużo do udowodnienia, przede wszystkim przez te wszystkie jakieś tam rzeczy, o których jest głośno w internecie na temat Soboty, więc myślę, że tutaj ma dużo do udowodnienia, natomiast Filipek mało mówi, ale przekłada wszystko, co ma w głowie na to, co robi w oktagonie i wydaje mi się, że to będzie fajna walka. Nadia, myślisz, że Casio jest w stanie zakończyć karierę tak już ostatecznie? Nikt nie jest w stanie zakończyć kariery Marcina Najmana. No ale myślisz, że jest w stanie Casio pokonać Najmana, czy to Najman pokona Casio? No, ciężkie pytanie, widzę tutaj. No, obstawiałam Najmana, bo był wyższy kurs, wiadomo, pieniądze zawsze miło przytulić, ale fajnie jakby wygrał Casio. Jest świrem, prowadzi fajne walki, jego walka z Ambro to piękny pokaz, naprawdę i zabawny, i emocjonujący i życzę dzisiaj sobie i innym widzom takiej walki. To
Na sam koniec zapytam o walkę wieczoru. Marcin Dubiel, Kacper Błoński. Gdybyście pokrótce mieli opisać to, jak w waszej głowie wygląda ta walka, Maksym, jestem bardzo ciekaw, jak to wygląda u Kurczę, no, ciebie? ja poznałem dwóch chłopaków, poznałem i Kacpra, i Marcina, natomiast no, zastanawiam się, co można zrobić w ciągu 3 miesięcy, wcześniej totalnie nie trenując zupełnie, no bo ja nie słyszałem o tym, żeby chłopaki gdzieś tam się wcześniej ruszali, przynajmniej w sportach walki. Tutaj jeden cep, wchodzi, koniec. Tak myślę. Nadia? Ja też rozmawiałam o tym w cage'u z Pawłowskim, bo to jest różnica, kiedy ktoś wchodzi odbyć sportową walkę, a różnica, kiedy ktoś idzie obić komuś dosłownie mordę. I wydaje mi się, że w przypadku takich prywat ta druga kwestia może bardzo dużo zmienić, kiedy będziemy chcieli zostawić na przykład jakieś swoje uszkodzenia, a nie na przykład tylko punktować, tylko naprawdę się wyżyć. Więc to może być ciekawa walka, zależna od wielu psychologicznych czynników, których nie mogę się doczekać. Trochę jak Ferrari, nie? Że on wchodzi i też to samo, po prostu jest szał i no, nie wiesz, co się stanie. W takim razie dziękuję wam bardzo serdecznie. Nadia Długosz, Maksym Ziółkowski. Dziękujemy bardzo i jeśli chcielibyście dowiedzieć się, znaczy jeśli macie dla nas jakichś przeciwników, to wpadajcie na Instagramy i piszcie komentarze. Typujcie. Zapraszamy bardzo serdecznie. Tymczasem ja dziękuję wam bardzo serdecznie. Studia już nie będzie. Niestety albo stety, ale za to czekają was na pewno emocjonujące pojedynki, bo zostało w karcie walk jeszcze naprawdę masę ciekawych zestawień. Także zapraszam was bardzo serdecznie na kolejne walki. Dziękuję, jestem DJ Palaside. Do zobaczenia. Kurde, Miesiu, czemu jest taki zmęczony dzisiaj? Stary, ja mam fest dużo energii, ale wyżo! Fedrzyk, ale zaspany, ale wyżo. Feściul, wszyscy mamy GWS, hopy. Zapomniał! Lecimy, dude! GBS! Na kod FAME25 25% zniżki. 5 razy więcej kofeiny. Kupuj najlepszą kawę! GBS dobrze jest. Polecam. Michał Boxelbaro. Gdy pandemia całkowicie opanowała świat, Fame MMA zeszło do podziemi, gdzie reguły są ostrzejsze niż kiedykolwiek. Za dużo. Wojtek, mówiłem za dużo. Wiem, matko. Przesadziłem. Organizacja galej za nami. Zbyt dużo siły. Szczęście mam coś, co rozwiąże twoje problemy. Musisz używać supli ze sklepu SFD. Dzięki. Teraz z kodem promocyjnym FAME10 dostaniecie 10% rabatu w sklepie SFD. Pandemia. Jak myślisz, kto wyprowadza zwierzaki osób na kwarantannie? O ile zmniejszyła się ilość darczyńców i wolontariuszy w schroniskach? Możesz pomóc. zoodoptuj.pl/koronawirus. Halo, halo, Oktagon. Ja na backstage odpoczywającego. Masz tak sam mikrofon jak ja. O kurwa. Koszmar miałem. Aha. Marcin spadał z tego, z konia. Taki koszmar miałem, na Jasnej Górze. I co teraz? No nic, dobrze, że właśnie wcześniej przygotowałem konia dla niego mniejszego. Mam nadzieję, że z tego małego konia nawet jak spadnie, to mu się krzywda nie stanie. I tyle, nie? To co? Przekażesz mu przed walką? Nie, no bardziej bym ciebie chciał poprosić, bo Marcin tam